Tingwang từ kanringbe nong lung song từ bé ra sung ra mùi sinh nè sa liang này lấy con nè lên nè sông la ren hong nong nè sông gây ra nè ta bé ra từ kanringbe ta bay bé sông ra cái đây mà hong sa ra Tingwang hinda gya bela na togai le design ang natin sa pera kaya men giwang sa de aran ang net sanggay rai ne dai su dalo design bagya hing magra aran ang net sanglo Berjalan sungguh ada nang semua nang neot sudalo desain bagai hiwag raha ada nang net sanglo Tingwang indah gen bela net wakai le desain nang netin sa gairah Day men giwang sa de aran nang ne sanggay rai ne nang ne at sudalo design bagya hingwag raha aran nang ne sanglo Tingwang indah gen bela ne twagay le design nang natin sa gairah Getting